Posachedwa apa tikupatsirani mawu omaliza amene Mai Mary Navicha a DPP ayankhula pomalizitsa msonkhano umene unalipo ku Blantyre wa Paki. Iwo watu ayankhula za sistimu atsindika ndithu kuti zikuoneka kuti sistimu imeneyi akuti tu isinthidwa ndipo sigwira ntchito. Akuti chani kodi Mai Mary Navicha? Tikamaliza apo tionera zimene ayankhula a Jessica Bwera. Musaiwale kupanga comment, like komanso subscribe. Mkulu wa amayi chipani cha DPP a Mary Navicha amayi ngati chipani cha DPP pomaliza msonkhano umenewu mukuti bwa ine ndili wokondwa kuti msonkhano watha bwino. Ngati mwa msonkhano munali zokambirana zosiyana-siyana. Nthawi ngati imasowa ngati kanakhala kuti imapezeka pafupi mwina zambiri sizikanaonongeka momwe tikuzionera leromu. Koma tithokoze kuti Mulungu anatikomera mtima kuti tikumane pano tikambisane ma issues amene akhala ali mu mtima mwathu kudandaula. Monga munamva mu zokambirana zathu tinali ndi ma key issues amene ifeyo tinapanga express makamaka nkhani za electoral process komanso security ndi zina zotero. Ku nkhani imeneyi yachisankho tinadandaulira kwambiri nkhani ya smartmatic machine imene tinanenetsa kuti zivute zitani system imene siri kuifuna chifukwa cha mbiri zake zimene zachitika ku maiko ena taona anthu akuvutika kumenyana kutani chifukwa cha results amene amabwera atagwiritsa ntchito system imeneyi. Choncho tinanenetsa muno ndithu kuti mve kulira kwa Malawi kupempha kwa Malawi ichotse system imeneyi tikawerenge ndithu imene tinachitira 2019-2020 tidawerenga bwinobwino ngati apo ayi mwina kukhale system yomwe inagwisa 2019-2020 yo imene amatha kupanga calculate ma results paokha koma pa ground titatolera bwinobwino kugwisa ntchito njira zathu zimene timagwiritsa. Tinadandaulira nkhani ya security makamaka political violence imene ikumakhala pakati pathu tikapita kuzigawo zina mwina kuma stronghold azipani zina kuti chipani china chipiteko. Ngati mtsogoleri wa amayi naona kuti ma violence amene akuchita affect kwambiri azimayi. Mmadziwa inuyo mdziko mukakhala zovuta amavutika ndi amayi ndi ana achikulire odwala. Ndinayenera ndithu ndiyankhulire gulu limene lili kuti ngati tikhale chete ndikulolera ma violence mpaka na ku 16 September ndekuti mtende kuti make sure ndi munthu ndi zimayi odekha omvetsa tira kwa Malawi sangaumitse mtima na kuneyo mpaka na pamapeto china chitika system imene ichotse kwa anthu go for transmission of results. amene ndi Mai Mary Navicha mkulu wa amayi chipani cha DPP apanso ndi oyankhula chipani cha Malawi Congress a Jessica Bwera. Tikulandireni madamu kodi pamene tikumaliza pano mwina mungafotokoze bwanji kuyambira zilofika lero? Hayi ine ndine wokhutira kwambiri lero taona kuti mtundu wa Malawi nthawi zonse tikamafika kumasankho kumakhala zokamba zambiri koma mukati muonetsetsa Malawi pano ayankhula momveka bwino kuti akufuna chisankho bwino chopanda magazi chopanda kumenyana ndipo aliyense asankhe mtsogoleri wake amene akufuna. Ndipo monga boma ndinganene kuti tsiku la lero taona kuti polisi yalongosola kuti ayika ndondomeko yotani. Anzathu achuma anabwera kudzanena dzulo ndipo kunena popanda kubisa zaoneka kuti boma ili likuonetsa njira zimene akupanga kuti akonze kuti bwino. Koma mukati muonetsetse zimene taona lero zaonetsa kuti chisankho ichi nkhawa za Malawi kwambiri zinalipa kodi ndi chuma chidziyenda bwanji kodi ndalama zikuyenda bwanji. Koma governor alongosola moti dzulo taona kuti ife tili ndi governor not only kuti amadziwa chimene akupanga komanso akupanga zinthu motsata malamulo. Watilongosolera kaya nkhani za IMF zikuyenda bwanji. Chabwino kwambiri chandisangalatsa pa meeting ino Malawi aliyense wafusa mafusa amene amafuna ndikumayankhidwa. Ndimwadzaona kumapeto kuno apolisi atakamba zawozo ayankhidwa. Koma chatuluka kwambiri Amalawi sakufuna ndewu. Amalawi sakufuna zoti ujeni mwina azimayi azikakhala kuopa kuvota chani. Koma ndondomeko iliyonse yaperekedwa ndipo ndi monga boma talongosolaso apa kuti ife tipanga ziti zonse panopo nditakunena mopanda kubisa nkhani ya mafuta sikhangani tathana nazo zimenezozo. Nazo modani panopo as government suti ndingachita kuzani kuti chakuti koma ndinganene kuti just today
contract yoti mafuta panopo there will be flow po kwezeretsa utenga umene ulipo ndipo chachikulu chongofunira kuti chelu makamaka tazipaniwo ngofunira kuti adzakhale ma monitors oyenerera magose ifeso ama organization asiyana tikani ma observers amene tidzaonerera zonse za mtendere tinachikhulupiriro kuti zidzateka mwende bwino zikomo kwambiri kumene kufotokoza kwa Father Emmanuel Magangani mene aoneranso msonkhano umene apa ndi wa bungwe la National Advocacy Platform Benedicto Kondowe anthawi yatithera mwina mungapangesa malaizi bwanji dzulo ndilero kwakukulu tinene kuti msonkhano umenewu wakhala msonkhano wabwino kwambiri chifukwa pakhala kumvesesana makamaka pa nkhani zimene zinali zophika ma stakeholders onse ma perceptions makamaka nkhani ya ameka tisimikizira to kuvota tizagwisa ntchito manja zimene zizofunika kwambiri nkhani za ziwawa polisi afotokoza kumbali yawo ose na kunena kuti ukhale udindo wa wina aliyense kuvomerezana kunena kuti zimene zimapolo ziwawa ndiye udindo wa tesa kuti zinthu zoterezi sizimachitika mdziko ife bungwe tipitiriza kugwira ntchito ndi zipani kuonesesa kuti zimene zikubwera kusogoloko zizakhale zabata ndi mtendere mwina kuchoka pano ndi anthu achoke ndi uthenga wanje kuti zomwe amafuna msonkhano umene amafuna kwanisa zakwanisira mukuona kwathu tikuona kuti zimene timafuna zachitika chifukwa nkhani yayikulu yakavotedwe kamene afotokoza chifukwa zikuonesa kuti zipani zinachitikira bwino lomwe so tikukhulupirira kuti kuchoka ku msonkhano unowo sesa kuti zisankho zaende motani tathokoza zikomo amene ndi Benedicto Kondowe amene ndi mkulu wa bungwe la National Advocacy Platform apanso ndi abusa Anase Chunga mwina pomaliza kwenikweni nthawi yatithera inu ngati chipembedzo msonkhano umene mwaona bwanji msonkhano umenewu unali wofunika kuti ndi kugwirizana pamodzi pamene tikupita kuzisankho chifukwa cha nthawi ine ndingonenapo gawo yokhuza na zisogolera zipembedzo chinthu chimodzi chomwe taona alipo asogolera amene amasogolera zipembedzo amene akuira zipani maliro ndikumachita kunena kuti tiye tikavotere wakuti zimene zozo tazizuzura pasapezeke msogolera wa mpingo wa chipembedzo amene akujira chandale chifukwa zizabweresa zisokonezo pakati panopa sitinapite kusankho koma Malawi Electoral Commission ayambakale kulandira madando tiye tiyambe kugwira ntchito limodzi kuti tikamapita ku September kuzisankho tionesese kunena kuti ndi mavuto osiyana-siyana tathokoza amene zikomo nzanga Innocent Pongolo mwina pamene zonse mchipinda muno kuyambira dzulo Malawi akhoza kupita ndi uthenga utani mwachidule Malawi akhoza kutenga kwambiri ndi nkhani yokhudza chisankho makambidwa nkhani zokhudzana ndi chuma koma zikhanga kuti zafufutika anthu ambiri chidwi chawo chinali pa nkhani za chisankho ndi pa nkhani za chisankho pakuoneka kuti kunena kuti ndondomeko zomwe tazagwiritsidwa ntchito ndi izi koma ngati pakutsala mayankhula ndi ana vicha akuonekabe kuti akunati tipitabe tikakumane tinakutire nazo so pakuoneka kuti palibe pena pamene patsalira komanso mwina kumapeto kwenikweni mfundo zeni zamangidwa pa kunena kuti pakhala anthu akhala m'magulu akambirana amange mfundo ndiye nyumba inagwirizana kuti anthu asakhale m'magulu anthu ena amasiyosozi ena anyamuka kumapita ndiye zakhala ngati mfundo amangidwa kumapeto anthu ena asana zone ngati achoka monyanyala akuoneka ngati achoka monyanyala ifwa chaka nizonena kuti mfundo zimenezi azimange menezi azilembera popanda kuchotsera nyumba inagwirizana nde iwo wanyamuka kumapita so pena anthu akumana kuti akodi what is the take home message yafunso limene wafunsa kwambiri anthu apapa limene swalesa kuliyankha mukhanga ndi mosiyana-siyana kusonyeza kuti palibepo chimodzi chimene anthu akuza kutola msonkhano wagwirizana mabe akupaki akule zonse zimene anthu akambirana azipanga compile ndipo apanga share kwa Malawi ifeso Malawi afotokoza kuti mfundo zeni zimene zagwirizanidwa pa msonkhano izi generally unali msonkhano wabwino taona anthu ndipo akuyankhula za kukhosi mbali zosiyana-siyana imene amafunsira mafunso inspector general wa police imene mafunso pamene pamoneka ngati anthu sakumvana by the end of the day akuoneka ngati anthu agwirizana and kupanga agree kuti we should move forward so ndi msonkhano umene mwina ndikuona ngati wabweretsa modzi anthu wachepetsa kukwera mitima kwa anthu
so tinene kuti mina zimene agwirizana ma recommendations anthu adikire kaye ma recommendations ene ndikubade anthu adikire kaye kuti amve pofoza mawerenga mwina ababa siningate waforokoza imodzi amangoforokoza zimene zachitika dzulo ndilero amaforokoza kwambiri zimene zachitika dzulo ndilero recommendations eni pana sakutuluka very clear so mwina akatipa mwina tiye sabe kuti tikambirane secretariat yapa kuti atipase ma recommendations amene amaleta afotokozere komano mene anthu akutuluka munomo ambiri kuti what are the recommendations ndochepa amene akhoza kutoleranipo chinthu kuti ichi ndi chimene tagwirizana apaki zomwe kwambira Isaac amene ndi Innocent Pongolo amene timagwira naye ntchito limodzi kuno ku Mount Soch Hotel muzida ne kunali msonkhano wa Public Affairs Committee okhuza za chisankho mmene unayamba dzulo wathale kunena pano ndi kuti anthu ayamba kunyamuka kupakira komano apita nawo anthu kunyomoda kuti mwina adikira pang'ono kuti msonkhano mmene agwirizana zotani komanso ma recommendations otani